Governu sei lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun Biblioteka Nasionál iha fulan Marsu tinan ne'e. Antes ne'e, empreza internasionál Eni apoia orsamentu millaun 10 liuhusi Autoridade Nasionál Petróleu hodi konstrui Biblioteka Nasionál, maibé la konsege. No iha mandatu governu dasia ne'e, governu aumenta tan millaun 2 ba millaun 10 husi doadór ne'e, atu bele harii Biblioteka Nasionál. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento hateten, kompañia internasionál ida mak manán ona projetu ne'e, no konstrusaun Biblioteka Nasionál ne'e sei lansa iha fulan Marsu tinan ne'e. Konkursu ne'e halo internamente iha ANPM. Sira mak halo konkursu i kompañia manán-na'in mós iha tiha ona. Se ha'u la sala iha fulan Marsu, planu ba halo peletakan batu pertama. Balu pertama ba biblioteka ne'e hodi hahú halo konstrusaun. Ha'u la sala kompañia Xina ida mak manán. Marsu, Marsu. Mais ou menos de início de Marsu ne'e iha peletakan batu, serimónia peletakan batu ba Biblioteka Nasionál. Nah, orsamentu nafatin, maibé governu mós partisipa. Karik finansiamentu ne'e husi parseiru ANPM nian, kompañia internasionál ida naran Eni, sira mak agora iha servisu hamutuk iha tasi Timor ne'ebá. Sira mak oferese 10 milhões, 10 milhões ba halo biblioteka ne'e, i governu iha kontribuisaun mais ou menos 2 milhões ba ida-ne'e. Planu atu harii Biblioteka Nasionál ne'e inisia kedas husi sétimu governu konstitusionál no konsege halo lansamentu ba fatuk dahuluk, maibé obra ne'e la ezekuta, nune'e mós iha oitavu governu konstitusionál halo tan lansamentu ba obra Biblioteka Nasionál ne'e, maibé to'o ikus kompañia manán-na'in ba projetu ne'e dada an, tanba orsamentu ba projetu ne'e ki'ik. Benvinda Ximenes, Lamberto da Silva, GMN.